الله أكبر، الله أكبر. Гьелъ бокьараб жоялъе гьижра букӀа, гӀелму букӀа, жигьад-гъазават букӀа, бокьараб жо букӀа, жиб мужаррадаб куцалъ, гӀицӀаб куцалъ гъолъие хӀукму кьоларо. ХӀукму кьоларо. Жакъа дица цӀалулеб дарсиеги мужаррадаб гӀицӀаб куцалъ хӀукму кьоларо. Машгитале рачӀулезе мужаррадаб гӀицӀаб куцалъ хӀукму кьоларо. Садакъа къулу гьабулезе гӀицӀаб куцалъ хӀукму кьоларо. ХӀежалде улезе гӀицӀаб куцалъ хӀукму кьоларо. Кинха хӀукму кьолеб? ХӀукму кьола аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда рехсухъе, ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялъул тӀуцебесеб хӀадислъун жиб лъулеб бугеб. Щай гъос гъоб тӀуцебесеб хӀадислъун лъураб? Гьеб ккола Къуръаналда хадусеб тӀехь СахӀихӀул Бухари Аллагьас гьабизе букӀин хал гьабун, Аллагьас гъосде гьабураб илгьам жинца тӀуцебесеб хӀадис лъезе: «Иннамал аъмалу бинният», жиб-жиб гӀамал бугила ният хал гьабун. «Ва иннама ликулли имриин ма нава», жив-жив чиясе бу жинца гьабураб ният хал гьабун, ният хал гьабун. «Фаман канат гьижратугьу ила дунья юсибугьа», щив чи вугониги жинца гьижра гьабун, дуниялалде жиндие щулеб, «ав ила имраатин янкихӀугьа», яги цо чӀужуялде гьижра гьабун, чӀужу абиялъул гӀилла ккола, Маккаялдаса Мадинаялде исламги босун цоялъ гьижра гьабун, цинги долда хадув арав цояв вукӀун, гьелъ аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалъул шархӀаз баян гьабухъе: «ЯнкихӀугьа, фагьижратугьу ила ма гьажара илайгьи», гьев чиясул гьижра бугила жинца гьижра гьабураб жоялде ният хал гьабун. Аллагьасе гӀоло бугони, Аллагьасе гӀоло, дуниялалъе гӀоло бугони, дуниялалъе гӀоло, чӀужуялъе бугони, чӀужуялъе гӀоло, цӀаруе бугони, цӀаруе гӀоло, азарго батӀаяб наваял хал гьабун. Гьелъ ният абулеб жоги бигьаяб жо гьечӀо, бигьаяб жо гьечӀо. Цинги цо-цояз хъвадула проблема бугила гӀакъида, гӀакъидаялъул тӀухьдул цӀализе ккола, гӀакъидаялъул тӀухьдул цӀализе ккола. Гъо букӀула гӀемерисел молодняказул гьанжего-гьанже раккун рачӀунел ругел гугьунбачал, лъалищ нужеда гъозул? Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда тӀехь цӀалунин абун Аллагь лъаларевлъи. ЦохӀо тӀухьдул цӀалун. Нижехъ буго тӀехь, Ат-Табсира абун тӀехь буго, Ал-Матуридияс хъвараб кӀиго томалъул, амма тӀехьалъе тахӀкъикъ, гъоркь кинабниги баян хъварав чи щив кколев? Христианав ккола. Христианав ккола. Ще, востоковедлъун цӀалулев заманиялъ асда тӀадкъан дур хӀалтӀи ине кканани, дуе диплом щвезе кканани, пуланаб тӀехьалда гъоркь жо хъвайин абун. Гьанже гъов чияс хъвараб гӀемераб жо буго тӀехьалда гъоркь, чанги тӀухьдуздаса накълаби русун гъов чи гьанже Аллагь лъалев лъугьаруви? Лъугьаниле? Лъугьуларо. Нилъеда лъазе ккола, цохӀо тӀехь цӀалун абун мужаррадаб гӀицӀаб куцалъ Аллагь лъаларевлъи, цохӀо разумалдалъун Аллагь лъаларо. Лъалев вукӀараванани, математикал киналго рукӀизе рукӀана Аллагь лъалел вализаби. Цинги нилъеда лъазе ккола гъолда цадахъ рекӀел чиясул жаниса махӀаббат, рукьи ва гьединанго Аллагь рехсун гӀемер гъосие щвараб илагьияб нур букӀизе кколеблъи, гъосда жо бихьизе. Гьелъ плюсги минусги къварагӀулеб киниги канлъиялъе чирхъие рес гьечӀо гӀакълуялда цадахъ рекӀел шугӀурги букӀичӀого, магӀнавияб бихьиги букӀичӀого, гьелъ абуна Къуръаналда жаниб, гьезул берал гурила беццал ругеха, ракӀ бугилаха беццабин абун. Цинги гьединго нилъеда лъазе ккола Замахшари абун гӀалимчи вукӀи, исламалъул тарихалда бергьарал гӀалимзабасан Замахшари, мазгьаб жиндир фикъгьияб хӀанафияб букӀараб, амма гӀакъида жиндир игӀтизалияб букӀараб, Замахшарияс цӀаличӀогойищ рукӀарал ашгӀариясулги ал-Матуридиясулги тӀухьдул? ЦӀаличӀого рукӀандай? Кашшаф абун тафсир жинца хъварав чанго томалъул. Гьелъ нилъ рукӀине ккола нилъеда жо общий куцалъ бичӀчӀулелъун, частично цо-цо жоги бичӀчӀун, долда сверухъ дагӀба-къец хӀалелъун гьечӀого рукӀине. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо.